Сочиын ортчем сборъёс пайдаё вал, вера Влад Лекомцев. Отын милям вал восстановительный сбор, в основном ми отын бызьылӥмы кросс, роллеръёсты вообще ӧм басьтылэ, отын вал милям, шуод-а, мар-а, легкоатлетическая подготовка. Морской воздухен шокан, со тоже туж умой организмлы, чтоб вуоно сезонын медам висьы шуыса. Зарезь омырен Влад Лекомцев быдэс семьяеныз, кузпалыныз, нылыныз но пиеныз шоказ. Соос ӵош Сочиын вал. Влад Лекомцев жаля, нылпиос туж ӝог будо, нош солы выльысь кошконо. Ӵуказе ини паралимпий чемпион выльысь сюрес вылэ потоз, сборъёс Финляндиын ортчозы, бӧрысь Италие. Нош шуркынмонэ ини Канадаын дуннелэн кубокез ортчоз. Влад Лекомцев куать пумо трасса вылын кужымзэ эскероз. Нош выль арын толшоре дунне чемпионат. Ӵошатскон аспӧртэм эскерон луоз Пекинын ортчоно шудонъёс азьын. Мылкыд, конечно, туж боевой, кылем арын вань гонкаосты пӧрмиз мынам вормыны. И, конечно же, таяз арын кулэ мынам, кулэ удержаться, шуод-а, мар-а, сыӵе. Тодады вайтом, Паралимпиада кутскон нунал 4-тӥ южтолэзьлы юнматэмын. Вероника Ваулина, Василий Хохряков, «Иворъёс».